Inyuma y'ijambo ryashikirijwe n'userukira mukuru w'igisagara ca Bujumbura, muri iyo nama hashikirijwe amajambo n'abantu batandukanye, nk'iry'userukira ihuriro ry'urwaruka rwo mu Burundi, userukira PNUD n'userukira Ubumwe bwa Afrika ngaha mu Burundi, hamwe n'umushikiranganji ajejwe imigabo n'imigambi y'umuryango wa Afrika y'ubuseruko, urwaruka, inkino n'imico kama. Bose bakaba bashimitse ku ruhara rw'urwaruka mu gukomeza amahoro n'umutekano muri Afrika, n'ukuntu urwaruka ari inkingi y'iterambere. Waserukiye ihuriro ry'urwaruka rwo mu Burundi mu ijambo ryiwe yerekanye ko ababazwa no kubona hari abakiri bato batari bake bapfira mu nzira, mu nzuzi canke mu biyaga, bagiye kurondera ubuzima mu bihugu vya Buraya, kandi aha muri Afrika hari ibintu vyinshi vyo gukora vyotuma biteza imbere. Userukira PNUD nawe akaba ashima uruhare rw'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu bijanye no guteza imbere urwaruka, ari naco catumye inama y'abakuru b'ibihugu vya Afrika bemeza ko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ari umugenzi w'urwaruka. Nawe waserukiye Ubumwe bwa Afrika akaba yasavye abatwara ibihugu vya Afrika kwigana umukuru w'igihugu c'u Burundi mu gutunganya imigambi ituma urwaruka rwiteza imbere. Mu ijambo nyamukuru ryo kugurura ivyo bikorwa, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akaba yerekanye ko Afrika igizwe ahanini n'urwaruka, hakaba hari urwaruka rurenga imiliyoni 400 rw'abafise hagati y'imyaka 15 na 35. Ikiganiro ca ONU nawe ngo kikaba cerekana ko ibice 40% vy'abakora muri Afrika ari urwaruka. Akaba ico gituma yasavye abakuru b'ibihugu vya Afrika kwitwararika ico gice kinini c'abantu aribo bagize umushinge w'iterambere. Urwaruka narwo akaba yarusavye gukoresha inguvu, ubumenyi n'impano rufise mu kwiyumvira imigambi yotuma Afrika itera imbere, narirya muri Afrika hari ubutunzi bwinshi. Akamenyesha ko ata mvo yotuma ibihugu vya Buraya bitunga kuruta Afrika, mu gihe bizwi ko icatumye bitunga ari ubutunzi vyakuye muri Afrika. Mwomenya ko iyo nama itavye n'urwaruka rwinshi, turetse urw'Abarundi, hakaba harimwo n'abaserukiye urwaruka ruva mu bindi bihugu vya Afrika. Abari bamaze gushika akaba ari nk'abo muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Congo, Congo Brazzaville, Kenya, Benin, Malawi, Sudani y'Epfo, Gabon, Cameroon, Misiri, Sierra Leone na Togo. Abandi bakaba bakurikiraniye ikibiriraho iyo nama biciye ku buhinga bwa none. Hakaba kandi herekanye n'umugambi wo kubaka aha mu gisagara ca Bujumbura, ku nkengero y'ikiyaga ca Tanganyika, ikigo cahariwe urwaruka rwa Afrika kizoba kigizwe n'inyubakwa zitandukanye zizoba zubatswe ku mahegitari 36. Izo nyubakwa zikaba zigizwe n'ihoteli y'inyenyeri zitandatu, ibibuga vy'inkino, piscine, inzu y'amanama n'ibindi.